Ege tuwachira rero ntuna barimi muna babare iskaga muna mubaro ochega yo tuwagenda magana burimi gesarara asoko manyaki yeito ne kagu yeito mune ibire ekagu nere yaisirete no bachori mbere bwango korekana rero agare tuwa ikorro gesarara abarimi bamanya goso abande batari barimi bikagwa abarimi original bari abanyane kima na bwa bayikira gostari inwabwa basiekere rusiko bono tokoboria omuremi omanyene asieke rusiko omuntu utari muremi echokora egwe nambe yake kura ine kayene gose no kunyanyasa mwananchi na kieke kiagere twachire pakara tutaite kumanyanga onye kagwa litoke byokare yarire shilingi 10 tumeyo kolerwe kagwa shilingi 19 amatoka aberuke gabwete kagwa o minister yoka yarwe to yatetinge kagwa per kilo it is 80 shillings per kilo tumeyo kolerwa shilingi 20 tokobori rende ichinde istini nga ichichete nga inama macho tokoboria na raya chire gaiga twabori bono betigana na nga chagwa sare aigwa tokonya muna bono torige itaga yekyo mugaba no simbarati ego twachire ekyagera na maiteme nganyi nande muna retaya nande gesaro twete nemerete ekaguya etwa nuwe moja kwa moja paka arari paka ngumbu kositari bomoga tebaigo yato nerwe kaguya ito moja kwa moja se chire isiko igo bono nembire tore babo gacha ko isibare tiga bire bia mulimo abachori no bwa koreka ekyagera abo basieke rusiko abande baitoro murangu maga basoa igo bono twarana no ko unerigwa kyagera right te koriri gosebo kene te koriri ekagu yito tari inchi amanyana wo ko bamaite ka ukyare ka wo kari asangerere tiwe kwa permit itukeri eri ka uyayenda ka uyana basoko rusito na ndera resto kostabano wone ka uyana ndi baka gesarara kari aitana nigo ko ikaria ngamambi asirire murangu tobuniri musigari takiri andi ngoba nteki ngoba te koriri bono ko kubwatu musigari utatie ka ugakimbibe oto yoire rero bwente gwakana bono musigari tairika bono mwaka andake committee yeso saja tingo bwatera na muri ngo bwatera niri no buri na bari mikwena na ya enta ntwaga nabwatu sinyire anjini gondo murimi kurubuchura eyere yemo ya gesarara chikabunchi asirete kabachi asira chikagwa 179 bucks tukachibwatia tukaja tukakora mukutano aria getwanyazi tukateba tukachora abantu kwe factory ya moyo kora uchunguzi kama kana uchunguzi bakanyora enjera chairman ya tukudeti chikawe cheita eibete akaira so tukanyoranga chairman ya kadoka kana uchunguzire garite uniri kagote yotinse tukacha masakara ya gatwa uchunguzi area ndenye tomete kerase county commissioner nabwate anti corruption mbabwate gabana nanye bwate mosimi goito kibagendira nanye bwate tukaja tukaigwana tumira nege sarara elinde tugambe ngaki toko baru ngaki bakuru obisi baya berense amayi ndo bajoro bakuru chairman ndeje twangiri bajori obwo tukaja bakaiga ese mu county omo minister o cooperative tukagamba nere chairman yakarangirwo chairman yagaita babono tare 28 agatebwa rugitariki akaruta 28 kengerero tuiche tokore bintu bibere ekemo committee ebunu ekende tugambe kina kerikere ko tinga kikoba ikina twalele ndo batigere kine kyara ndo matika nga kichia chiete na ndo bojenga kina ndo kobwa kyagera andi ngoba ndeki ngoba tekoriri tereka twa iko chairman nabwo atabantu baye igago tebanga oyo mutigaso ekiana maite obonge bojiga soime oyo gano bwe group eriembe ngangete era mutige tasoa omanya koreta chicho koraime batari abaremi ntwarusie grip ekinto bwata abali abantu batari baremi yagera twate baiga bononye nabo igonye gokora nabaiga ntutwano twasokire aye twagutigire factory twaichana kitwacheire twachira yo disi batutangire geita twachira ugabana ndoje nabantu baito banjeiru ngoswa bari mari bagambe nagabana mangana abirata tuturunga ngakitogokora boneke royeito ndotage timeremo ya factory bagaite ngani kabe ndogokora igototage te ka gutoko ira 50 kilo 50 oye webase ya 50 lakini onye gwere nyene bono chairman orire chikagu cheito bobe ndoto mutonto matagetio bisi
twachaga igatukorera chairman ya mane committee ndio ndio bagende post B na kiarenge chiachenda ile chiarenge ibere bona gatukorera na gavana gavana ito ari wanja tokonya simba rajitaya tomango to muntu onde Ruto na gachagwa muna konye korango ekamerika yende nene tokoranga ki nera ruwancha nera tokonye batokonya inda bali mitoga endere gusora bali baka teba bato singi 80 ese kilo bona kemere kari 80 na watu watu jirani barawo intu tumekoria singi 20 tumekoria singi 19 ekina geto sinyete na bantu nabaito banga inunga moko torusio bizi imoji konyora bese chino bese mabuko abojire amaene na ringe ko monda atagita kurario kaigata itagutakai na riara kurae na kitwacha nche birobia ne binene na committee robis ibintu bitu turiko bikorra binchirerengia ikuta geto kumoria abaremi aba committee ro mbuye ko bakoreas committee ro ta ko ndaka ono nichera kin korre biro oro nandi bula bwana tungo potere tukende kya kabere ekere kawe tu no tuba ibete yare ko genda liru bembari keretwe yare ko reki yare ko be kawe yo ekere kawe ya betwe liru benga iri achi to gochia emu bibiro bya na ko boli waba no ito otagwancha to konye Ruto otatokonya rende otokonya kona otabona abo yingo boshiri ore no bibo ratega esa tia ke sarara kena bachori bwa ke sarara oika ke sarara ngo tuwa ika ke sarara ageita chire chinse isato minus chiko chikobainye babu atabato siekerera twasekerera geita isiko twasora abasikali bari ngege itato igore ntuna bali mitokoreke tochore komiti tusie komiti iri enkoro yato chandire iwa banga bateba chairman ukanire mulimita yakora sisa cyakorire cyarire omulimi nabekere sisa cyokwera itaraba sasa ikawe kibata goto siekera ikawe ngo tusika to pima naende ninkige kogera chairman aro mukoro ntomo tagetio naende nki agochera akobeteru gochoro naende nero okobete okana nero okana emene nero okana nero kana nga bantu mbaso ntiacha gokoro okana ntoso imekocho ana re tukine tupaka na ikire bana iga bono ochori twanda gesaga toika saa 3 in fact egento na kumisana twasieke usiko na bali bali tubwate chinamba twasieke oyo gateba twamuyuse twakagenda ka yore chairman manager arengo otabya abantu twasieke usiko twabona abantu nekeka butokora butambe na kitu tanga siekirwa ka to koire ka buyete ntotage ti committee yansi bitu asumbo kirango saba yani atokonyo moyo yito kachawa atusaidie sana tumeumia huko Gesarara sana watoto wetu hata waendi shule kwa sababu tunatoa huko pesa ndio tunawapea school fees nchege ntonare gukwana neki na mangana igoro yogo ibi ekero munta ibire yakobere ensemo endokorwa obutuki anta kobero bata kubegera n'ekibasi ky'abalimi na kyakwegerera in fact umwana ore kurenda ase society ye karo kaucha ibetwe n'umuntu umuntu yare konyora abana batatu yabwate family ya 16 abana ekaro tuwarenga chano meeting to batabanga e society emo compensate egera abana basemba yane ye baitire musachoye ubabegeta masabo ime elinde abana bosenga babiuke bari chika umaragasa tumbada mu compensate umuntu uyo nina abana ule 16 kaki na tawantu abale muna toleiga tuatebire ngaki turigino enebesa to abana abakine tibago muntu gitagoro kwa bintu bitaiyo chairman yo goteba obeire for 22 years as a society ninki akorire kiya asenge chairman no mo driver na uba akorire ka gwitu gwetu na twana litangani na ndika ujire sama pokabo babere company temenye temane kawo tairi kawo umuntu maite kawo no mo driver no mo chairman kari tebuniri eritange buniri yeye ndo akorda no mugochi mwe baje usana chingori otebe ngaibu ekagwa ntuto tenga ki omuntu wo mo chairman aruororo atukwe kene ngaki nero irite kaweye asenge icho intubune crop ere gaiga ntoro siji copy chospi twaro siji copy gavana na bwate copy modisina bwate copy anti corruption bwate copy ku last year
chikobi bino twachitumanite ntwanya konyora enisari yo kuri na ki egento twanyorete neki. That's why ra twari na ki gatoro tutamaru bari twari gato chiabishe Joseph ninki gekogera tutaikoranirigwa egento twari kuboria erindegere tonyari chimwe ekabwire yasirete no muntu ukabegeta saka begete gochi toire no mwana itokwete kene nkeyo tuchaka magana kuri mwe kagwa lakini asebono iga yatogoteba nga oba committee erworo no teke worro kaguteyira tokesa masini na munya committee ori mukuru tomanya na se atogobutona na into meeting yale ngorero ntwaye manyete lakini iko ba ko kore bintu tutatebete etwatebeta nyene ucha gusto kore factory ya kore rasobo. Number 2 twata gete tobune committee area ya ndo bwa dimani nero totore intari mu committee to mago gwaka chikura era ni for 90 days 3 months mune bintu bigo koru igero ndo go sabantu tiga to konyu chikabuje to chitoke kagiga bano minta to konye no nyenga chagwese bana na Ruto abari mi bakonyu ekaguno yaitwe kara ya Ruto tuwa 179 bucks bakasangirisa ati chosinye ekero baira njia bwata no ene permit ekwaro kina tika onko yana njia renge abare mie ka gute akorire mie kebere tane kwa kanu yarenge yo mubo o barimo nero bako ja kotonga ina nganti kere tayo kembuni nero igo boy bibore mari boro bonge totabo kwanire bia mono